Contrôle Z, le podcast pour bien s'endormir. Merci à tous les auditeurs de Contrôle Z. Avant de vous endormir, pensez à consulter la page Instagram du podcast Contrôle ZZZ Podcast et à vous abonner pour connaître en avant-première la nouvelle combinaison de l'épisode du soir. Chaque soir, une nouvelle combinaison, récit, voix et ambiance sonore vous attend. Bonne nuit. Sommeil, mélatonine. La mélatonine est l'hormone du sommeil. Elle est produite par votre cerveau en situation d'obscurité par la glande pinéale ou épiphyse située à l'arrière de l'hypothalamus. Avant votre nuit, il est important de vous retrouver dans un endroit calme, sans lumière. La mélatonine sécrétée est un messager pour préparer votre organisme au repos et au bien dormir. Elle vous fera monter dans le train du sommeil au bon moment. Une nuit compte 4 à 6 cycles en fonction du dormeur que vous êtes. Un cycle dure environ 90 minutes et comprend le sommeil léger, le sommeil profond et le sommeil paradoxal, période des rêves. Entre chaque cycle, il peut y avoir une phase de latence avec des micro-éveils. Apprenez à les survoler. Votre inconscient, tel un gardien, vous aidera à glisser dans la phase suivante du sommeil. Laissez faire. C'est comme regarder calmement un coucher du soleil et sentir déjà que le corps est prêt. Maintenant, installez-vous confortablement. Prenez bien conscience de votre corps, de la tête aux pieds, en passant par tous les membres de votre corps. Les pieds, les jambes, le bassin, le dos, la nuque, la tête, ce relâchement. Sentez maintenant votre visage, la mâchoire naturellement se desserre. Faites 2 ou 3 respirations conscientes comme vous savez le faire. J'inspire, j'expire, j'inspire, j'expire, j'inspire, j'expire. Sentez déjà comment votre corps se détend facilement sous l'effet des ondes alpha de la relaxation. Vos yeux sont fermés. C'est un doux bercement qui vous plonge déjà dans un endormissement de plus en plus profond. Vous inspirez un air léger, si léger. Vous êtes comme en apesanteur dans une grande bulle d'oxygène. Elle vous nettoie, elle vous régénère, elle vous calme instantanément. Vous expirez. Toute la fatigue
le stress, les douleurs, les pensées lourdes se libèrent. Tout cela s'éloigne de plus en plus loin, tout glisse, tout se décroche. La respiration pulmonaire se fait silencieuse, alors que la respiration abdominale prend toute sa place maintenant. Votre ventre se gonfle et se dégonfle tel un ballon, et vous êtes détendu dans cet espace de vous-même, dans ces ondes de sérénité. Il n'y a rien à faire, laissez faire, juste laissez-vous guider par votre inconscient, cet ami, ce guide, ce gardien. Il sait et fait ce que votre volonté ne sait pas et ne peut pas faire. Vous entendez ma voix lointaine déjà. Seule la vibration des mots résonne en vous. Ils vont et viennent au rythme des autres sons. Vous baignez dans cette harmonie. Une mélodie douce vous berce tranquillement. Je vais compter de 5 à 1 et à 1, au claquement de mes doigts, vous montez dans le train du sommeil. 5. Votre corps se relâche de plus en plus facilement. 4. Vous ne sentez presque plus votre corps. Il dort déjà. 3. Vous êtes comme en apesanteur. 2. Le train du sommeil arrive. Il s'arrête devant vous. 1. Maintenant, vous vous installez dans le wagon du bien dormir. Les bras enlaçants du dieu Hypnos vous ouvrent les portes du rêve. Vous glissez dans le sommeil léger, facilement, très facilement, plus profondément, puis dans le sommeil profond. Vous voyagez dans l'intensité temporo-spatiale de la songerie merveilleuse. L'hormone du sommeil fonctionne instinctivement. Votre inconscient sait vous rééduquer à bien dormir en stimulant la mélatonine de façon naturelle. Rien à faire, laissez faire. Guidé par la voix du sommeil. Ressentez la main droite ou peut-être la main gauche. Serrez le poing délicatement en créant un espace, comme si vous sentez une balle en mémoire de forme. Pressez cette balle en faisant une alternance de contraction et de relâchement. Ce mouvement subtil active la pompe à mélatonine de façon automatique à chaque fois que vous en avez besoin durant la nuit, durant votre sommeil. En activant cette pompe, vous plongez dans un espace abyssal. Alors,
dormez dans les bras de Morphée. Vous entrez dans un doux rêve. Dans ce voyage onirique, tout est vie, vibration mystérieuse. Vous respirez sans respirer et tout respire. L'oxygène, plus pur encore, vous allège à la source de vous-même, à la source bienveillante de l'obscurité, source du sommeil. Cette source vous traverse pleinement. La glande pinéale déclenche la production de mélatonine et vous savez de mieux en mieux dormir chaque nuit comme un bébé souriant qui sait s'abandonner dans les bras de son gardien du sommeil. Vous êtes dans la confiance, la protection, la bienveillance. Laissez-vous porter par le train du bien dormir. Il sillonne les chemins, il arpente les sentiers, les montagnes, les forêts. Dans ce monde enchanté, le merveilleux s'ouvre à vous. Ce train magique s'envole, se rapprochant des nuages, tout glisse, se décroche, passe. Vous entrez dans la splendide nuit, et là, des milliers de poudres de poussière irradiantes vous traversent. Toutes vos cellules vibrent dans cette quintessence absolue de vacuité. Tout va bien, tout va très bien, tout se régule, tout se répare. Une harmonie conciliante vous reconnecte à la capacité à dormir toutes les nuits d'un sommeil profond, réparateur. Vous intégrez facilement, efficacement, naturellement, le savoir bien dormir. Et votre guide, ce gardien du sommeil, veille sur vous pendant que les sons évocateurs de la nuit paisible vous libèrent de tout. Ô belle nuit de songe, ô toi le gardien du sommeil, tu sais activer la pompe à mélatonine, belle hormone du bien dormir. Faites de beaux et doux rêves, bercés par le train au pouvoir extraordinaire qui se diffuse en vous. Le calme, la légèreté, une sensation expansive comme des vagues, un balancement de droite à gauche, de gauche à droite, de haut en bas, de bas en haut. Dormir. Se rapprocher des étoiles et de Dame Lune, la grande protectrice de la nuit. Faites de beaux rêves. Je dors confiant. Je dors dans la sécurité. La poésie de la nuit murmure à mon oreille. C'est l'heure
où la fatigue au sommeil nous invite, où la brise fraîchit avec la tombée du soir. Je regarde le ciel pour découvrir peut-être mon étoile s'avançant dans la nuit. Soudain, je la vois et je suis bercée.